Mata upu e wha o le tala ia kaino ma apelu ma la meko. Ua iloa e a tamula na vau ewa. Ona toa i lea o ia. Ona whanau mai lea ia o kaino. Ua ia whapeane foi. Ua o maua le tangata mai a Yehova. Ua toe whanau mai foi e ia o lo na uso o apelu. O apelu foi. O le leo leo mamboe o ia. A o kaino. O le ngalue whanua ia. Ua ina ato o aso. O nā watu ai le kaino o le fua o le whanua o le taulanga i a Yehova. Au apelu. Ua ia watu foi urua i tamalo na lafu. O e pepeti ai lava. Ua sila sila mai Yehova ia apelu. Ato o malana taulanga. Ai peitai o kaino malana taulanga. Ua ia le sila sila iai. O na ita tele ai le o kaino. Ua whaau lava o na mata. O na whetalai antu lea o Yehova ia kaino. Se ale mea ua e itai. Se a foi ua whaau ai o mata. Pe a whai e te amio le lei. E te le maua e ale fia fia. Ai a whai e te le amio le lei. O lo ta oto i le whaitotoa le angasala. E wai antu lo na mana oi ante oi. E te pule foi oe i ante ia. Ua whai mai foi kaino ia apelu lo na uso. O iai foi i la ua i le whanua. O na tūlai atu leo kaino ia apelu lo na uso. Ua whasioti i ante ia. Ua whetala i antu Yehova ia kaino. O whea o iai apelu lo uso. O na tali mai leo ia. O te lei i loa. O au ea le leo leo o lo uso. O whetala i atu o ia. Se ale mea ua e whaia. O lo alanga mai ia te au mai le ele leo le toto o lo uso. O le nei. Ua malaia oe mai le ele. Ua whaamanga mai lo na ngutu e talia i le toto o lo uso mai lo lima. A e ngā lua i le ele. E le to e fua le lei mai o na fua i ante oe. E avea oe ma mau solo, ma whaaseva seva loina i le lalolangi. O na tali mai le o kaino ia Yehova. Ua sili la uanga sala. O te le la vatia. Fauta. Ua e tulia au i le aso nei ai le fonga ele. O le a lilo au a iau fofonga. O le a avea au ma mau solo ma whaaseva seva loaina i le lalolangi. Ai se maua au e whasiotia au e ia. Ua whetala i antu Yehova ia te ia. O le nei. Ai se whasioti ia kaino. E tau ia whaafetu o ia. O na tuina le Yehova le whailonga i a kaino. E le whasiotia o ia e se maua o ia. O na alu atu le o kaino ai lumo Yehova. Ua maufo i o ia i le nu o nota. I le tu i sa sae o e tena. Na ilo e kaino la na vā. O na toa i le o ia. O na whanau mai le e ia o e noka. Ua whai e ia le a ai. Ua whai ngo atu fo i e ia o le ingo le a ai le ingo lo nā talii o e noka. Ua whanau e noka o i rata. Ua whanau e i rata o me kuala. Ua whanau e me kuala o me tusaeli. Ua whanau fo e me tusaeli o la meko. O la meko fo i ua whai ana ava e tolua. O le ingo o le tasi o ata. O le ingo fo i o le isi o sela. Ua whanau fo i anta o iampalu. O le tupunga i o e mau i fale i e. Mau o whaila fumanu. O le ingo o lona uso i upalu lea. O le tupunga i o i lanto umo e whaiki taura ma whaili. O sela fo i na whanau e i o tu palu kaino.
O le tufunga ye fai me umalava. Ua fai ai apa me mea ma ua mea. O le tua fafine fo i o tu palukaino na amalea. Na fai antu la meko ia na ava. Ata ma se lai. Whalongolongo mai ia i lo leo. Ava e ala meko. Wai mai ia urua talinga i la upu. Awana o fasiotia le tangata o na olo umanua. O le taule alea foi o na olo ufasinga. A fai e whaafitu o na tauia o se fasinga o kaino. E whaafitu nga fulu ma le fitu o se tauia o se fasinga o la meko. Ua toi loe antamula na va. Ua whanau foi e ia na tamatani. Ma ua whaingoa ia te ia o setu. Awana whaapea ia. Ua tofia mai e le atua ia te au le tasi tama o le sui o ampelu. O le na fasi o tia e kaino. Ua whanaua foi e se tulo na antali. Ua whaingoa foi ia te ia o e nosa. O na po ia na amatai o na wala au tangata i le suafo Jehova.